الفاتحة خصوصا إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Syarat yang keempat. Syarat yang keempat yaitu ini menyatakan tentang air mutlak lah, air mutlak yang makruh memakai dia nih. Jadi ada delapan perkara. Nah, ini masalah air yang terjamur. Air yang terjamur, tiada makruh memakai air terjamur itu melainkan dengan lima syarat. Jadi lima. Jadi asalnya kita tahu sudahlah, banyu nang terjamur atau dipanas, nang wadahnya dari besi, itu hukumnya makruh kita memakai untuk baudu. Nah, tetapi di sini ada yang kada makruh, yang tiada makruh, walaupun airnya terjamur. Nah, terjamur dipanas, melainkan dengan lima syarat. Nah, lima syaratnya adalah itu kada makruh. Jadi kemarin sudah yang keempat. Nah, malam hari ini kita mengetahuinya adalah bahwa syarat yang keempat, bahwa dipakai ia pada ketika lagi hangatnya. Nah, pada ketika lagi hangatnya, maka tiada makruh memakai dia kemudian daripada sejuknya. Ada lah kitabnya lah, halaman 12 di tengah. Inggih, di tengah bacanya. Jadi asalnya banyu tadi di dalam wadah besi, panas kalo lah, lalu dinaungakan, jadi dingin banyunya, dipakai boleh aja, nya dingin sudah. Nah, kemudian artinya sesudah, tiada makruh memakai dia kemudian daripada sejuknya, maksudnya sesudah sejuknya, sesudah dinginnya. Jadi ini tadi kayak itu, bilanya banyunya wadahnya dari besi, panas, itu kena ada kayak timbul di atas tu nah, kayak berminyak. Nah, itu nang berbahaya terkena awak itu, terkena kulit itu bahaya itu. Jadi kalau nya sudah dingin itu hilang itulah, kada apa-apa lagi nya sidin, boleh aja. Jadi kalau dingin kada apa-apa. Syarat yang kelima, bahwa dipakai ia pada badan seperti pada wudu atau mandi. Jadi kalau nya baudu, nah itu bilanya memakai banyu nang panas, panas terkena matahari, atau dibawa mandi, atau diminum. Nah, diminum sama ada ia, sama ada pada badan yang hidup atau pada badan yang mati, pada badan mayit. Kita nih baudu, banyu nang panas tadi lah, atau mamandi urang mati, banyunya panas, terjamur. Dan jikalau pada badan yang supak, nah, supak tu anu, penyakit, penyakit anu, belang kah campak kah, penyakit belang, lain pang panau lain lah. Ada urang nang awak model baputih-putih tu nah, Sampai ke rambut-rambut putih. Nah, itu supak ngarannya, penyakit. Penyakit supak itu kalau bahari itu penyakit baros ya lah, penyakit kaya lepra kan lain lah, penyakit nang putih kulitnya tekuyakan. Nah, dan badan binatang seperti kuda sekalipun, atau dikubuyakan memandii kuda misalnya lah, karena bahwasanya air yang tercampur dengan syarat, dengan segala syarat yang tersebut itu mewaris akan supak. Nah, mewaris itu artinya anu, mendapatakan lah. Nah, mewaris, mengenai akan supak, akan penyakit tadi, maka dimakruhkan memakai dia karena takut akan supak. Supak itu penyakit, penyakit. Maka itu jar kada ada obatnya itu, mun terkena itu sudah. Itu gara-gara akibat memakai banyu nang tajamur di panas matahari. Tapi wadahnya dari seng, dari besi. Nah, kalau wadahnya plastik kada apa-apa. Kalau misalnya ada wadah di ember bejamur, jangan jar anu, karena banyak itu, itu kada apa-apa dari bahan plastik. Kalau dari bahan besi, nah itu kena ya nang ada kaya ada virusnya, itu karancakan ya tekan kalau awak tuh terkena penyakit supak, penyakit baros ngarannya lah. Itu nang kaya beputih-putih, lain pang putih nang kaya panau tuh lain, itu disapuin apa tuh obat panau tuh. Nah, itulah pada yang tiada supak. Itu khawatir itu. Jadi kita makruh memakainya. Nah, kalaunya wadahnya dari plastik kada apa-apa, asal tahan aja lah kan, karena banyak panas. Takut akan supak pada yang tiada supak, nang kada penyakit, kena kada penyakit supak nih. Atau takut akan bertambah supak. Ini misalnya orang sudah ada penyakit tadi lah, amunnya memakai banyu nang panas bertambah pulang kenanya. Nah, jadi kada memakai. Pada yang sudah supak, sidin lah. Karena tersebut dalam hadis yang sahih, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Ini Nabi menyampaikan, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Artinya, tinggalkan olehmu barang yang menjadikan syak akan dikau. Jadi, bilanya kita ragu-ragu, tinggalakan. Nah, nang kaya banyu nih, ini amun aku memakai kena penyakit kah, bisa kena penyakit, bisa kada, nah tinggalakan. Jadi bilanya apa aja nang maulah kita ragu-ragu, anu jar sidin, tinggalakan. Kepada barang yang tiada menjadikan syak akan dikau, pilih nang kada ragu-ragu. Nah, kaya kita sembahyang nih lah. Kita bisa sembahyang nih, aku nih tiga rakaat kah, empat rakaat kah lah sembahyang juhur. Ragu-ragu dalam hati. Nah, tinggalakan nang ragu-ragu, ambil nang yakin. Nang yakin berapa? Tiga kah empat kah? Ambil tiga, karena tiga tu tegawi. Amun empat tu, empat tu nang ragu-ragu tu lah, ambil tiga. Jadi tinggalakan nang ragu-ragu. Nah, jadi ambil nang yakin, ambil tiga aja, tambahi sarakaat. Maka memakai air yang terjamur itu menjadikan syak, syak artinya ragu-ragu. Karena ditakuti daripadanya penyakit supak, karena khawatir terkena penyakit supak. Nya ada jua, aku pang kada papa ai jar. Nah, itu alhamdulillah kada papa lah. Tapi itu kebanyakannya bisa kena penyakit tadi. Jadi tinggalakan. Tapi didinginakan kada papa aja lah. Kata segala tabib, kata segala dokter yang muhakkik, yang bujur, bahwasanya matahari daripada sangat tajam hangatnya, sangat tajam panasnya, menceraikan ia daripada bejana akan juhumah. Nah, jadi juhumah itu kaya nang model kaya baminyak tu, nah, keluar minyaknya. Nah, juhumah tu kita melihat banyak banyu lah, beda kaya apa, nanti apa ngarannya lah bahasa kitanya. Nah, itu kaya menceraikan, memisah, menceraikan ia daripada bejana itu juhumah. Juhumah itu biasanya kaya kita melihat di banyu tu ada di atasnya ada kaya minyak. Kalau nya wadahnya besi itu kelihatan itu. Yang naik ia ke atas air itu, maka apabila bertemu ia dengan badan, dengan hangatnya, masuklah ia ke dalam segala lubang-lubang bulu di awak kita nih. Nah, jadi kaya jadi virus jadinya, maka jadi bertahan darah daripada berjalan, jadi darah kada jalan lagi itu. Maka jadilah daripadanya supak. Nah, penyakit tadi, penyakit kulit itu. Maka tiada makruh memakai dia pada yang lain daripada badan, seperti membasuh bumi. Nah, mengubui lantai misalnya kada apa-apa, atau menapas baju pakai banyu tadi kada apa-apa, asal jangan kena awak aja lah. Nah, itu. Anu, apalagi baju, nah, dikubui banyu panas. Anu, basigar bajunya aja lah. Biasanya rancak urang nang urang sugih pang nih lah mandi nih banyu panas aja lah. Ada banyu panas. Ya, kada panas banar jua pang lah. Bagus dia tu lah, bagus itu. Jadi munnya nang musim dingin, banyunya banyu panas mandi, nah, panas-panas sedang aja pang lah. Itu kada apa-apa, bagus. Ini yang tadi nang panas matahari. Wadahnya pun jua dari besi. Atau bejana, nah, membasuh piring lawan banyu panas kada apa-apa. Atau kain. Nah, ujar bagus tu lah bilanya baju nang pina anu dipakai banyu panas, nah, menapasnya. Atau makanan yang jamid, yang keras. Nah, makanannya karas, kubui banyu panas, balamah inya. Atau barang sebagainya, karena tiada diperoleh ilat, diperoleh penyakit yang tersebut itu. Kalau kada di badan, kada apa-apa, kada akan menjadi penyakit. Ilat itu penyakit maknanya lah. Dan tiada harus tayamum serta ada air yang terjamur. Jadi tiada harus, kada boleh. Nah, tiada harus, tiada boleh tayamum serta ada air yang terjamur. Nah, ini misalnya kita lah banyu ada ai, tapi banyu tajamur. Kaya apa jar aku baudu, makruh, batayamum lah aku jar. Kada bulih batayamum. Bah, kaya apa banyunya panas, dinginakan dulu. Dinginakan ai dulu, kena ai dulu sembahyang dulu. Satumat ai dingin ai lah. Bilanya dingin kada apa-apa. Ini nang waktu panas tu nang tadi penyakit lah. Kalau dingin kada apa-apa. Tetapi jika golib, tetapi jika kebiasaan atas jonnya, atas sangkanya, bahwasanya air yang tercampur itu memberi mudarat, ia akan dia, dengan kata tobib, kata dokter yang mahir, yang ahli, dokter spesialis nih memadahi, dan sidin urangnya kada pendustaan misalnya. Jadi dokter, pian walaupun didinginakan jangan memakai aja banyu tadi. Anu, di dokter memadahi, sudah batayamum ai, batayamum aja lah. Tapi tadi di kitab sini kalau nya dingin kada apa-apa aja lah. Nah, kalau nya ada dokter memadahi, dokternya yang mahir, lagi adil, Nah, atau dengan pengetahuan dirinya, haramlah atasnya memakai dia. Jadi ada banyu tadi panas, handak sembahyang, nah, jar dokter nih berbahaya memakai banyu ini, takena badan, bisa kena penyakit. Nah, jadi kayapa? Boleh batayamum. Dan harus baginya tayamum. Tahu pin tayamum lah? Tayamum tuh ya baudu pakai tanah, pakai debu. Nah, karena kita belajar jua nih pentingnya tayamum nih jua. Harus bisa jua kita jua. Nah, soalnya karena kita bisa nang garing, kada kawa baudu, nah, boleh batayamum. Tayamum. Ini ada jua kuja kada kawa kana banyu, kita kok parai sembahyang dulu ja lah. Nah, kada boleh, tetap sembahyang. Jadi batayamum. Bermula yang terafdal handaklah meninggalkan bersuci dengan air yang terjamur pada awal waktu. Nah, ini ada banyu tapi tajamur di panas, kada kawa sembahyang di awal waktu. Karena yakin akan memperoleh air yang lain pada akhir waktu. Seperti yang tersebut di dalam Nihayah. Ini misalnya kalaunya di awal waktu banyu nang panas ada, tapi kena jar jam-jam 3 ada ai banyu nang dingin datang. Nah, boleh aja kena jam 3 aja sembahyang juhurnya menunggui banyu nang dingin tadi. Itu jar sidin afdal itu. Nah, afdal di sini disebutakan lah karena ini menghindari dari penyakit tadi. Kalaunya jam 1, jam 2 kadada banyunya nang dingin, nang ada nang panas jadilah. Nah, misalnya, jadi boleh terlambat sembahyang, tapi kada habis jua pang waktunya lah. Sahdan tersebut di dalam Tuhfah bahwa tiada makruh mengambil wudu dan mandi dengan air Zamzam. Nah, boleh ja baudu, mandi banyu Zamzam. Nah, ini kada ka Makkah nih, ka Zamzam nih lah. Tapi di Makkah tuh ada pian sapasian nang bakas itu, nah, nang parak anu, parak rumah Nabi, rumah lahir Nabi ada situ. Itu sapasian handak mandi kah boleh. Ada situ lah, amun nang dikerankan tuh kada kawa. Terus ada bakas sana parak nang anu rumah Nabi. Jadi diulahi urang anu bangunan perpustakaan tuh rumah Nabi dulu situ. Nah, di bawah situ ada jauh. Itu ada sapasian handak membawa sejerigenan, handak maambil banyu-banyak kada apa-apa. Itu air Zamzam. Jadi inya di situ urang lah ada nang mandi, ada nang menapas sur anu kain ihram tapasnya. Nah, itulah banyu Zamzam. Boleh aja lah, boleh. Nah, air Zamzam ini boleh lah. Ada kalau siapa anu, Allahumma shalli ala Muhammad. Ada air Zamzam nih. Siapa ngaran sidin, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami kah? Ibnu Hajar Al-Haitami, sidin tu anu ahli, alim banar sidin. Nah, Datu Kalampayan banyak maambil dari kitab sidin, dari Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Ini murid Imam Nawawi. Imam Nawawi, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Jadi di antara karamat sidin ja lah, inya sidin ada bisi bini. Sidin ni hidup susah, susah hidup sidin lah. Bini sidin ini melihat urang pina rami ke tempat wisata di pemandian banyu panas. Jadi nang bininya handak jua melihat, melihat urang pang banyak rami. Nah, urang kasanaan rami. Jadi handak jua nang bini ni lah. Bakisah ai lawan nang laki nih, oh, kawa handak ke situ kisahnya, tapi bayar ke sana urang, berapa bayarnya? Ya, anggap misalnya 500.000 lah bayarnya, misalnya 500.000 bayarnya, masuknya nih larang bayarnya. 500.000 bayarnya misalnya. Jadi bapadah lawan laki, laki kada baduit. Nah, Jar nang laki, tunggu ya dulu, aku mangumpulakan. Ya, aku mangumpulakan, jar sidin lah. Jadi sidin bausaha, ada sisa ditabung, ditabung. Takumpul ai. Lawas mangumpulakan ni lah. Dijulungi lawan nang bini. Nah, ini kisahnya handak. Nang bini handak tadi lah, julungi. Sampai ka tadi, ka pamandin tadi, sakalinya ditutup urang. Kanapa ditutup? Sakalinya ada nang mamboking kah ngarannya lah. Artinya ada nang wani mambayar banyak. Jadi hari ini tutup kisahnya karena dipakai oleh urang sugih. Inya bayarnya banyak, sejutaan bayarnya. Jadi ditutup. Amun handak isuk aja kisahnya. Jadi hari ini kada kawa karena ada nang memakai tempat pemandiannya tadi lah, bulik ai. Artinya basarik-sarik ai lawan laki leh. Apang kisahnya pian kadikitan duitnya ini nah. Jadi kada kawa, urang banyaki duitnya ja lah. Jadi jar nang sidin, ikam handak banyak bisi duit kah, jar sidin. Handak banyak bisi duit kah? Ayu haja. Nah, iringi aku, jar sidin. Handak, nang bini handak banyak bisi duit. Jadi dibawa sidin ke sumur Zamzam lah. Bawa sidin, ambil sidin ember, masukakan sidin banyu, ember ini ke dalam sumur, angkat sidin, sakalinya banyu Zamzam tadi jadi amas seemberan. Nah, duit amas. Nah, seember, tiuk sidin lah, ambil pulang sampai tiga ember, tiga ember amas. Nah, jar sidin duit, ambil jar sidin. Inilah, nah, sidin menampilkan karamat sidin tadi. Inya handak duit, teman bini tadi lah, handak duit banyak, dia suruh. Nah, jar sidin duit ambil, ikam nih, amun ikam handak maambil duit, jar sidin, berarti kita pisahan, jar sidin. Amun ikam handak maambil duit ini, ambil aja, tapi kita pisahan. Ikam bulik, jar sidin, ka wadah orang tua ikam. Nah, nang bini melihat nang kaya itu, ulun kada hakun kisahnya. Mun ikam kada hakun, sidin, kita buati pulang, sidin, amasnya ka dalam sumur tadi. Nah, jadi kisahnya apabila handak ini, jar sidin, ambil anunya, duit amasnya, tapi jar sidin kita ampihan. Nah, ampihan. Jadi nang bini disuruh memilih. Napa nang bini, ulun kisahnya kada handak dunia, ulun handak pian aja karena pian wali. Nah, mbah kada gampangan banyu Zamzam jadi amas. Jar nang laki, gitu kita buat aja pulang banyunya tadi ke dalam, amasnya ke dalam sumur tadi, buat aja pulang. Nah, kita artinya hidup kaya ini aja sudah syukur sudah. Nah, kada usah nang artinya handak nang kakaya urang, kada usah, seadanya aja. Inya itu pang tu bilanya maitih urang nang di atas mau kam sudah lah. Jadi nang diitih itu urang di bawah aja. Jadi basyukur aja nih kita. Mun nang maitihi urang nang bisi pesawat, mau kam lah ke pesawat jua. Nah, tadi, jadi kalaunya apa, baudu, mandi pakai air Zamzam, bolehkah? Boleh aja, tiada makruh. Dan tiada haram menghilangkan najis dengan dia. Nah, babasuh bakamih misalnya lawan air Zamzam, harat banar pang ni lah. Nah, boleh aja jua. Tetapi, jar sidin, terutama jangan dihilangkan najis dengan dia. Purun banar jua pang lah bakamih, babasuh banyu Zamzam, cari nang lain aja. Ini banyu istimewa nih, Zamzam nih. Banyu minum itu jadi obat jadinya. Banyu mulia itulah. Bermula air Zamzam itu terlebih mulia daripada air Haudun Al-Kausar, air Haudul Kausar. Jadi air Zamzam itu lebih mulia dari telaga Kausar. Nah, itu karena di akhirat itu, karena ada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena ada Nabi sallallahu alaihi wasallam dibasuh dengan dia, maka tiada dibasuh ia melainkan dengan yang terafdal. Jadi pernah kalo lah Nabi sidin sebelum Isra Mi'raj, dada sidin dibelah kalo lah, dibelah, dibasuh aja kisahnya lah. Napa, lawan apa membasuh? Dengan air Zamzam. Nah, ini menandakan mulia. Jakanya ada lagi mulia pada air Zamzam, Banyu nang lain tadi dipakai lah. Nah, jadi Telaga Kausar tu tahulah. Telaga Kausar tu kena di akhirat, di padang mahsyar. Itu bilanya minum kada kehausan lagi. Itu minumannya orang di padang mahsyar hari kiamat. Haudul Kausar ngarannya. Itu milik Nabi yang diberi Allah Ta'ala untuk Nabi. Jadi diminum kena untuk umat di padang mahsyar. Tetapi air Zamzam lebih lagi mulia pada itu. Nah, itulah, jadi untung urang nang membawa air Zamzam. Nah, tahun, jadi ada di rumah air Zamzam lah. Itu obat dari segala penyakit jua, apa nang kita niatakan. Tapi ada pang lagi nang lebih afdal dari air Zamzam? Apa? Yaitu, nah, air, yaitu air yang terbit dari sela-sela jari Nabi. Jadi sahabat itu untung meminum banyu yang keluar di sesela jari Nabi. Nah, itu beberapa kali terjadi. Itu di antara mukjizat Rasulullah di waktu sidin dalam perjalanan, di dalam bulik beperang, banyu kadada, sahabat ni kehausan, nah, diantangakan Nabi tangan sidin, keluar banyu sini, diminum oleh sahabat. Nah, itulah, itu untung sahabat nih minum dari banyu nang keluar dari awak Nabi. Itu nang lebih afdal lagi dari air Zamzam. Faslun, pada menyatakan air mustamal. Sini ja kalu lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Masyaallah, la haula wala quwata illa billah. Nah, mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat aulia, berkat salihin, Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni segala dosa kesalahan kita, mengabulkan segala hajat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salah hilap ampun maaf. Bisri Nabi wa ali Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.